Национальная литература Южной Осетии стала еще доступнее. Благодаря инициативе Министерства культуры более 3000 книг осетинских авторов пополнили фонды городских и районных библиотек республики. Теперь каждый желающий сможет погрузиться в мир осетинской прозы и поэзии, ведь эти издания будут распределены по всем библиотечным учреждениям. Бузныг уӕ куыстӕн, мызон ӕмӕ чиныг кӕй нӕ фаг кӕны. Хъотайты Мариамӕ бахатыдыстӕм, цӕмӕй чингуытӕ радих кӕна. Ӕмӕ нын цыппар минмӕ ӕввахс чиныг радих кодта. Ам ис нӕхи классиктӕ ирон ӕвзагыл чи фыссы, ис нӕ историмӕ сыхау ахӕм чингуытӕ, ӕмзӕвгӕтӕ, радзырдтӕ. Алцыдӕр ис, ныртӕккӕ сӕ гӕнӕн ис, уый ссардтам, ӕмӕ цӕмӕй сымахӕн дӕр уӕ куыст фӕрӕвӕгдӕр уа. Уый ноджы фылдӕр литературӕ хъӕуы, ноджы ӕндӕр чингуытӕм хъӕуы, уыдон дӕр кусыстӕм. С популяризацией интернета многие предрекали скорый конец бумажным книгам и, как следствие, библиотекам. Однако статистика показывает, что число посетителей читальных залов не только не уменьшается, но и остается стабильно высоким даже в нашу цифровую эпоху. Хъуыдысты чингуытӕ ацы чиныг Мамохманиковой жертвы Присской, Ерецкой и Зарской трагедии. Ау чиныг Мохманикодис мӕ афӕстаг рӕстӕджыты цӕмӕдӕр гӕсгӕ ирон адӕмы историмӕ мӕнӕ нӕхи истори тынгдӕр агурын чиныгкӕсджытӕ ӕмӕ фӕтыхсын байдайӕм фылдӕр хатт литературӕйыл ӕмӕ мӕнӕ уыдонӕн дзӕбӕх фӕхъазыг уыдзысты, цӕмӕй сӕ чиныгкӕсджытӕн сӕ домӕнтӕ ӕххӕст кӕнӕм. Библиотеки остаются востребованными и среди современных школьников. Однако книжный фонд детской библиотеки долгое время не пополнялся. Теперь читатели смогут ознакомиться с актуальной литературой. Сотни новых изданий от осетинских писателей поступили в распоряжение детской библиотеки. Ӕвзӕнгты библиотекӕйы чингуыты фонд дӕр хъӕуы нӕуӕг чингуытӕ ифтонг кӕнын. Культурӕйы министрад бацархайдта ӕмӕ нын радих кодтой бирӕ чингуытӕ. Ну, нӕма ныффаг сты ӕмӕ дарддӕр дӕр тырндзысты уымӕ, цӕмӕй нӕ фондтӕ йедзаг кӕной ӕрмӕст ирон литературӕйы нӕ, фӕлӕ ма уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг литературӕйы дӕр. Даже в эпоху цифровых технологий библиотеки сохраняют свою актуальность. Исполняющий обязанности министра культуры Григорий Мамьев подтвердил, что ведомство продолжит оказывать всестороннюю поддержку развитию и пополнению библиотечных фондов. Зарина Кочиева, Рауль Кочиев. Информационный выпуск сегодня.